Yalvbán nø Vkàngpè Yesu zuná mì mèpvng vshø̀m lvbán wa lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Dvzv́r 2 tut 14 ciq, 22 ciq kèní 24 ciq, mòngkà níciq 1 Piter 1 tut 17 ciq kèní 21 ciq, mòngkà shø̀mciq Luka dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 13 ciq kèní 35 ciq vdùng taq kèní íe. Yalvbán nø Emauk rvwá svng di we dvzv́r vní pèò mvbø̀n tvrà taqkèní ègoì we lvbán nìgø íe. Vkàngpè Yesu nø nøngmaq nvng tiqdø die, tiqdø v̄le, ne svng tánàe, nøngmaq kaq svng wepà dø dvzv́re. Kristu dùng taq vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, dèni nøngmaqí tá lú nì we mòngkà taq nøngmaq nø shø̀m wacè a lì we ínìgø nònggùng kùngà vl we zaqlè wàng tvrà Emauk rvwá svng di we dvzv́r vní pèò mvbø̀n tvrà taqkèní ègoìe, shèdǿ mì we tvrà gø íe. Yalòng tvrà nø nøngmaqò zaqlè wàng tvrà gø íe. Mvkvm lakv́m yv́ng kèní cíngrà lúnshì lòng kaq nøtyòl lòng yv́ng kèní vlǿmrà kaq shø̀m wacè vl yv́ng kèní dvsha ngò lòng kaq svng tvlíngā sórí di we tvrà gø íe. Kristu dùng taq vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, yadang svng mvtú vshø̀m dang taqkèní dvdvm vjáng nø dvshat mvyǿe. Nv̀mlat tiq mvtú taq nøngmaq mvkv́m lakv́m vtiqlv́m í we rvtø̀ taq Vkàngpè nø nøngmaq nvng tiqdø tvp v̄le. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 13 ciq kèní 35 ciq vdùng taq dvzv́r vní pè nø Yerusalem myuq kèní búng lú ngì. Angmaq nø nøtdvt nøtyòre, mvkvm lakv́m dvtiqshìe. Vkàngpè Yesuí nø Israel dvcìrì kaq svng chut èchv́ng daqìe wa vlǿmshìe. Ínìgø vkvt nø Vkàngpè Yesu Kristu gø̀nshaq apnúngshì nø shì yà ngì. Ínìgø gvzà vpǿ nø ring we jórpùngbàng mvbø̀n tvrà tiqlùng bø̀nbung bǿì. Vkàngpè Yesu nø angmaq shvnvng yv́ngø tuq lú ngì nø angmaq nvng tiqdø dì bǿì. Ínìgø angmaqí nø Vkàngpè svng màmvshá lò. Yalòng nø nøngmaqò lvpat mvshǿr mvkǿm mvdøp tvrà nvng gø vbúngsháòe. Nøngmaq lvpat taq tvrà vmà nìe wa dvdvmshaqì rvtø̀, nøngmaqò vlǿmrà tìnggvyaq nø vcatnvm rvtø̀, vrá nø Gvray svng nø nøngmaq nvng màvl wa dvdvmshaqì rvtø̀ rì taq íe. Ínìgø døngman dvrá lùng taqø Vkàngpè Yesu Kristu nø nøngmaq nvng tiqdø tvp dì bǿì lòng íe. Vkàngpèí nø angmaqò kà svng táàòe. Angmaqò dvshà mvhøt lòng dvtanlv́m vmíng vkv́ng svng zíòe. Angmaqò nøt mvcø̀n vdùng kèní shø̀nkàrì svng Vkàngpè Yesuí nø dvhø̀ yv́ng kèní catna lòng mvwàò. Dvdvmlv́m rà nøtdvt nøtyòlv́m rì vhǿmshì ra rvtø̀ rì taq Vkàngpè Yesu nø nøngmaq nvng tiqdø tvp wa dìì we íe wa nøngmaq ká mì ma dvdvm shvlàe. Mvtú vní dang cúnshì we Gvray svng mòngkà nvng shvrúng núngpà rì taqkèní nøngmaqò nøt mvcø̀n bǿngkà rì svng tánàe. Tvrà di we vdùng taq Vkàngpè Yesuí nø mòngkà svng nv̀mlat pv́n nø dvshvngpà ngòe. Dvshà mvhøtlv́m rì vhǿ mò lùng nø Gvray svngò gvcvt lòng vbá dang angmaq kaq svng dvtan yà ngà. Wemèpvng shvboy taq tiqdø námrung dvgvp téwa dàlv́m mvshv́r pvrá tiqlòng bung yà ngì. Vkàngpè Yesuí nø muk svng luqò sórí Vpè Gvray svng kaq dvgùng shvring nø vmøtnò weí angmaq svng zíòe. Wela ngí ni angmaqò ne nø vtáná mì nø Vkàngpè svng mvshv́r bǿà. Yalòng nø 1 Piter 1 tut 17 ciq kèní 21 ciq vdùng taq vl rvnaq we shv̀ngkà ang lvjø̄m nvng vzø̀me. Vrá nø nøngmaqí nø shé gv̀msùng padø vmv́ng sháò lùngí chutchv́ng lùng svng vtoshì lún bǿshà we nø mø̀í. Vkàngpè Yesuò vpǿ we shvwi shóngnøt taqkèní lè chutchv́ng lùng svng vtoshì lún bǿshà we íe. Vkàngpè Yesu nø ang tiq gúng svng vní dang taqkèní dvtanshìe. Tiq, mòngkà taqkèní dvtanshìe. Vní taq mòng vmøtnò lòng Vkàngpè Yesu kàgvp sakramentu taqkèní dvtanshìe. Dènila nøngmaq lvpat taq gø mìsa kàgvp vrv̀m yv́ngø Vkàngpè Yesu nvng Emauk rvwá di tvrà mvshǿr pà dø vhø mì tvrà gø íe. Nøngmaq nø cúnshì we Gvray svng mòngkà svng tāshì lú nìe. Vkàngpè Yesu Kristuò kàgvp sakramentu taqø Kristu nvng vhøm lú nìe. Nøngmaqí dvdvmlv́m rà, nøngmaqí nø Gvray svngò cúnshì we mòngkà svng jø̀ngjǿng ni tāshì lúne ma, vtoshì lú nìe ma. Vrá nø Vkàngpè kàgvp sakramentu taqø Yesu Kristu svng nà ngàí mvshá lún bǿshà ma dvdvm shvlàe. Lv̀ngdø̀m vshø̀m vtú taq Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní vrá zuná mì lùng svng dvshv̄nglv́m rvt Vkàngpèí nø nà ngà svng dèzá rìe. Vkàngpè Yesu svng mvshv́r bǿà mèpvng dvzv́r rìí nø dalv́m lvmik gvmlarì svng dvta nòe. Angmaq nø Yerusalem mvrìng kaq svng tiqdvshaqí loá mì. Angmaq gvzà mvjòr dørø̀m rvtø̀ gø íá mì. Inìgø akvt dø dvbulv́m shv̀ngkàrì svng angmaq tiq gǿ taqkèní wa shø̀m wacè vl nø vgam mvlu nò. Yalòng nø Dvzv́r 2 tut 14 ciq, 22 ciq kèní 23 ciq vdùng taq dvzv́r Piter vzaqshì sórí rip nø shø̀n lùng svng yv́ng lúnshìe. Yesu Kristu nø wurgang mvdv̀mø shì yà ngì. Vpè Gvray svng í nø Vkàngpè Yesu svng dvzun yà ngà. Akvt dø Vkàngpè nø cúnshì we Gvray nvng Mesia chutchá angkàngpè íe. Vrá nø dvzv́r Piter kaq svng kapà lòngí vlíng vpo dvzá ròe ma. Zuná mì we Vkàngpè Yesu Kristu nvng vhøm lùng ni íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaq lvpat taq gø wepà dø yv́ng lúnlv́m v̄le. Vhøm lùng yv́ng kèní vlíng vpo lùng, vlíng vpo lùng yv́ng kèní sasvna bv̀nlì wa lùng, Vkàngpè Yesu nvng døngman dø vhøm lùng nø rvtø̀ vrv̀m shvkse wáshì lùng svng tvnùò lùng íe. Dvdvmlv́m rà nøngmaqò kv́mnøt svng tiqdá vsvng rì kaq dvtit tvle lú nìe ma. Mø̀íni Kristu svng angde tiqgúng dvpvt wa shøpshàìe ma dvdvm shvlàe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq Emauk rvwá svng di we tvrà taq bø̀n bǿì we mvbø̀n tvrà nø nøngmaqò lvpat tvrà ni íe. Vkàngpè nø nøngmaqò mvkv́m lakv́m vtiq rarì taqø tiqdø v̄le wa lòng svng dvdvm dvzv́re. Mòngkà nvng Vkàngpè Yesu kàgvp taqkèní nøngmaqò ne svng tánàe. Dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshv̄nglv́m rvt nøngmaq kaq svng dvzv́re. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaq taqkèní Gvray svngò jejúrì svng rvtø̀ vrv̀m ritnímshì laq lú ni. Tiq taq nøngmaq taqkèní Gvray svngò jejúrì svng rvtø̀ vrv̀m kv́mnøt taqkèní ritnímshì laq lú ni. Vní taq mòngkà nvng Vkàngpè Yesu kàgvp taqø Vkàngpè nvng vhøm lúnlv́m lv̀ngdø̀m vshø̀m taqø dvzv́r Piter padø vzaqshì nøtní Kristu svng vchv̀ng nø shvkse wáshì lúnlv́m kv́mnøtní ritním tvleshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zim yøqe. Shvngbe svng oqà.